Consultation nigo erabe free. Ase amange, aka esimi ase enamba enoti 52 53 51 eyemo 52 5 9 mara kabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a centre of excellency in healthcare. Ime y'ekaunti ya Kisii, ase namotareire omoremi oyomo oyio ogosimeka amatoke chiaina ao ao. Gakorigereria amanye eri ning'ombe na eri neri ekegusii. Nabo okori identify because ri ekegusii normally rire erieng'e lakini ng'ombe is neri neri rinene rikoba. Goika naende okore okore egento okorokwa ng'a top dressing. Top dressing nogochanda kobeka obwoyo bonde. Omotienyi o kabere, eri rinde ngosoka rire January, erinde riche gosoka omotienyi o gatato. Right. Actually tobwate ase amatoke ya ekegusii akorokwa ng'a Uganda green. And I hope iga originated korwa Buganda naki egete bakaribeka UG that's Uganda green ayio nero ritoka bono riaito riekegusii twarire emiaka eye yonsi. Inee! Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti 52 echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 3 51 2 3 53 52 eyemo, erio togoikere gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Mogasomia omwanche omorigereria, rituko neria Jumapili, chitariki nemerongo ebere omotienyi ogatato, omwaka bwe chilifu ibere namerongo ebere na ebere, ekero neareganirie iga iga ase estudio, egere nkomanyie ng'a narari aya aatekire ime na isiko y'orogongo rwa Gusii ase enchera y'obweng'e. Mbuya mono naende genderera gotobwatia goetera ase enchera y'emitandao Ndizi TV News ase ensemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube. Koirana ande ase egeka egeke kere bosio egere nkomanyie ng'a narari aye gose nakwariganeirie. Na kwareganirie, inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita, na oria togokonyana komo ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta. Ekiama kia Umoja Summit Party rituko ria igoro nigo kiamoete okoboko Walter Mong'are gochia koirurukia ebandera y'ekiama ekio ase okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori bw'omwaka oyo iga. Kagokwana ne chinyomba chi'oboraria, Mong'are Nigo atebete agochia koenekia buna origereirie amang'ana y'abasae, erio koenekia oborai obuya ime ense ya Kenya, abwo ase atebire chingaki chiaikire abasae bagwenerete koraa ense ya Kenya. Of this country you're seeing here is a, a symbol that it's not just about the young people of this country and it's not just the old people of this country. It's all of us coming together for a better, the betterment of our country. As an, the older people who have the experience and who have the wisdom and the young people who have the knowledge and the expertise and the speed. So that is what Umoja Summit is all about. Are people that have diverse values, have diverse inputs coming together. Whether you are from a small community and a large community, for us it's about Kenyans. For us it's about all of us. And that is why you're seeing Umoja Summit having the face that you're seeing, including uh, young people even below 15, no matter, even if they don't vote, they are stakeholders of this country. And that is what we were here to do. We were here for our first ever NDC, National Delegates Conference. uh, which among what you have witnessed is the humble responsibility that have been given by the party and those affiliate parties that are supporting us to contend as a, a presidential candidate for this coming general election. One of the things that you need to realize that Umoja Summit as a party is the only party that is fielding a presidential candidate. There is no party that is fielding a presidential candidate other than Umoja Summit. And therefore, as Umoja Summit, we welcome partnerships. We don't see ourselves coming into a coalition. We see ourselves as partner, partners and partnerships with other parties that have values just like we do in order for us to bring the kind of transformational change that we look for this country. We will not expound on our strategy of our campaign publicly. However, one thing we are very, very clear about, we are not going to abuse the citizens of this country by calling them into a rally and making them make sounds. Because that is not how you get the feedback and views of the Kenyans. You give them a fair chance to sit down with you, have a dialogue with you, converse with them so that they can tell you. Our manifesto is not based on what we sit in the boardroom and think about, but what is it that our people really, really Eserekari nigo bono yatuguteire are obotumeki bwe chisimi ase chisukuru chingaki amatemo amanene a KCSE agendererete. Eye nkoreng'ana na omowaziri bwe chisemi Professor George Magoha oyio otebire buna nigo yatogekanire buna chisimi chinyinge nigo chigotumeka ase okoiba amatemwa. Nigo arure gekure egetindi gochia ase abalimu, aborokigwa na ababwatani bonsi be chisemi oria orache gotoka nanyare koba gakoimokerigwa egetambo kere egetindi kia erichiko. If your phones at home, you can go and talk to them, you can go and use them. Which means any phone we see in school from Monday, which does not belong to the center manager or one of the security people there, that, that phone shall be confiscated until the end of the examination. Catch 60 cell phones in one classroom. That is one event. So you can, you can go to hell if you like, but it is just one event. It doesn't mean that there has been 62 different episodes. Negesaku kia abagere abwo bamenyete ime ekaunti ya Mombasa, rituko ria igoro nigo besogete na komoa okoboko Suleiman Shabal koba omogavana bwe ekaunti eye ya Mombasa, magega y'abarai bande batano nomo gwesokia eri gochia korwanerera ekerogo kia obogavana chingaki oyore omogavana bwe ekaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho agochia gokora chintunde chiaye ibere ase abisi. Nigo batebire buna oyo gose Shaban nigo arache koba gakobaikeraneria amagenderero ase ekaunti ya Mombasa abwo ase batebire amange taraikerana korende gwetera oborai bwaye Shabal mbanyore amagenderero amange. Joey! Joey! Shaban! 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 Wajaluo, jamii wa Kijaluo wametumiwa hapa Mombasa mara nyingi sana. Wametumiwa kuongeza vi, viongozi, mukapeleka viongozi wengi huko ndani, si ni kweli? Lakini walipofika huko ndani wakasahau ile deni ambayo wako nayo. And I'm telling you that must change. Na nyinyi peke yenu ndio mnaweza kubadilisha hiyo maneno. Mimi nataka kueducate watoto wetu, nataka kuhakikisha tunasukuma vijana wetu wamalize primary school, vijana wamalize secondary, tuwasukume waingie university. Kama hawezi kwenda university aende technical, kama hawezi kwenda technical tumfundishe biashara. Na baba anatukumbusha anatukumbusha kwa wazee wetu kina Jaramogi walipigania uhuru, kuondosha mzungu na kuondosha umaskini, ujinga na ugonjwa. Na miaka 58 baada ya uhuru bado tuko na wajinga, bado tuko na ugonjwa na bado tuko na umaskini. Omoteneneri bwe ekaunti ya Garissa Boaz Jerutich nigo atebire bagochia kobwaterana na eserikari enene eri kwenekia buna omorembe amo na oborendi bwenekigwe ase ekaunti eywo. Nigo boigo atebire bagenderete kobwaterana neserekari enene erio koenekia buna esecta ya bodaboda nkonyora bare amaigerio na koba nembwa engiya chingaki bono esecta eyio egendererete koragwa ebiara magega y'egekorwa ekebe gokoreka ase ensemo ya Forest Road ime y'omochie o Nairobi. Titafanya kazi pamoja na idara ya polisi kuhakikisha kwamba tumeweka amani wakati huu wa uchaguzi, kwanza wakati huu mpaka wakati uchaguzi itakwisha. Na kwa hivyo ile tumehimiza sana sana ni wale vijana wa bodaboda. Vijana wa bodaboda tumekuwa na viongozi wao na tumeelewana kwamba lazima watii sheria. Serikali itaendelea na operesheni, na kwa hivyo polisi wamepatiwa agizo ya kuhakikisha kwamba wamefanya operesheni kutarget wale wachache ambao wanavunja sheria, kwa sababu wananchi wameendelea kulalamika kuhusu hiyo. Kwa hivyo hiyo operation ikiendelea, vile vile tutaweza kusensitize hawa bodaboda ili waweze kuelewa namna ya kutii sheria, na kwa hivyo tutafanya kazi na NTSA pamoja na National Police Service na wale mashirika ambao wanahusika. Ababwatani korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja rituko ria igoro nigo bairete chicampaign chiabo ase ensemo ya Makadara na Embakasi ime omochie o Nairobi abwo ase bamwakirete ekoko omorai bwa ekiama kia ODM Raila Odinga oyio boigo ogochia koirurukia ebandera ya obomo obwo bwa Azimio la Umoja. Nigo boigo bairete chingaki chiabene ase okomogikeria omobunge o Gatundu South Moses Kuria ase chinkwana chiaye chiokomotamusika omosike Odinga. Huyo Moses Kuria awache kujificha huko Gatundu. Sisi hatutamtusi vile yeye anatutusi. Tutamwombea Mungu ambaye alimponyesha hiyo miguu yake wakati ilichomeka, aponyeshe mdomo yake na roho yake. Sema ya kwamba mtu yeyote ambaye hajakatwa haezi ongoza hii nchi. Kwanza tunataka tuombe Inspector General of Police ashike huyo jamaa juu ana profile watu, awekwe ndani juu anamaanisha ya kwamba kabila zingine haziwezi kuwa rais wa hii nchi ya Kenya. Obomo bwa Kenya Kwanza na barabwo rituko ria igoro nigo bakorete chicampaign chiabo ase ecounty ya Nakuru abwo ase batebete buna Ruto naisaine kora ense ya Kenya ase eng'encho nache kwenekia amagenderero na gokinia uchumi ense eywo yairanire magega magega ya ense gwakwa na ebinyinyi bia Covid-19 amo na amakong'u ao ao. Chingaki echi echio nigo Ruto airete ribaga ria bene na komoboria omorai bwa ense Uhuru Kenyatta komoa ribaga ria bene erio gochia gotiemana na Odinga barauboka abanyene ase baiganchiranete eganga ya omorai bwa ense komosira Odinga. Kama hutaki kuniunga mkono ni sawa, si namna hiyo, lakini si uniwachie tu ukae kando, uniwachie hii mtu ya kitendawili nimenyane na yeye. Sema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwenye hazina ambayo itapatia pesa na mikopo wananchi wa chini, ili tuwainue wale walio chini, tuende pamoja, tupande ngazi ya uchumi. Ile pesa ambayo ilienda kwa BBI kama ingeenda kwa fertilizer, ili mwananchi anunue fertilizer mkulima kwa shilingi 2000 badala ya 6000, tungekuwa na mambo tofauti katika Kenya hii. Wakenya wana uwezo na wana haki ya kuchagua mtu wao, na sisi tumeamua kama Kenya Kwanza, candidate wetu ni huyu Chief Hustler William Samoei Ruto. Mwanchi omorigereria naraywo ase bono korende toumerane naende chikoroga chinsa ikomi chia bono mogoroba nchigokomanya aywo mono ayande amange ase enchera ya obweng'e. Mbuya mono koira ribaga riao korigereria Ndizi TV nero obwansu bwa omogusii. Mbuya mono John Kibati oywo ne producer yane na oria tobwaterana komo ase ensemo ya ebimanyererio niga akorokwa Joshua Auta. Na inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita korende kaba ime ya Ndizi TV ogenderere gosesenigwa na amarandia korwa ase ekanisa ya Gospel Embassy Chapel. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono ya.